Hey, hodai moi ke morom kuri kena aha moi laga family members khan aro moi laga viewers khan. Once again, welcome back to my channel. Aro, first of all, apni khan, apna khan sob ke Mother's Day, Happy Mother's Day laga greeting. Moi tu ama na thakile bi, apni khan sob ke greeting first te etu janai di ase. Aji bi moi apna khan, apni khan osor te ekta, duita kotha kobo koi kena ahi kena ase. Etu ki laga kotha kobole ase koile toh, ajikali ami khan Nagaland, especially ama khan Nagaland tu bishi standard hoise, bishi develop hoise na, bishi civilized hoise. Gari bi bishi ase, manu bi bishi ase, aro district district te etia ghor banabole permit bi napai, manu over hoi kena na, ekdam khushi, manu aro gari bishi develop hoi jaise. Etu laga opor te ekta duita kotha koi na ahibo, bhal para huni thakibi de. Etu starting para end tak hunile he toh, oh, eneka hoina bujibo. Hoile bi half half saise koile toh apni khan ki laga kotha koise na koina apni khan nabujibo. Etu karne bhalke first para last tak sabo karne etu apni khan first etu janai di ase. Aji moi Mon town toh olai sabo. Mon town toh olai sai kena public khan ke bi ekbar sai sabo. Etu video bi moi apni khan ke dikhai dibo. Hoile bi etu nadekhai dia age te, etu age te ekta duita kotha kobo. Ami khan district kiman ase Nagaland te? Moi bishi bhag toh moi sob jaga te beraise. Hoile bi moi berai kena ja time te khali ama khan Mon town ekla nohoi kena every district, every town te public khan bishi dukh pa moi dikhi thake. I even moi bi dukh pai thake. Etu kile dukh pai? Ki karne? Ki laga dukh koile toh, town, main town te, main junction te, public bishi rush hua jaga te latrine, bathroom nai. Side te corner te ekta duita thakibo pare. To o phale colony te pura paikhana kuribole, e phale colony te jabo napare oro. Dunia te sob pura dukh to paikhana lagia, pishap lagia bishi bia ase de. Etu karne pare tak to main junction junction te public kuntu jaga te bishi jama kure, etu jaga te bathroom aro latrine banai dile bishi bhal hobo. To apni khan, apna khan logote moi jabardast kura nohoi. Etu tu request kura ase de. To town committee khan pra, town planning khan pra, etu khan tu sabo lage. To moi apni khan ke aji town te olam te public khan ke moi ekta duita kotha hudise. Etu video apni khan sai thakibo. Hello, baba. Apni kot pra ahise? Bosti pra aha ase. Ketia ahise? Aji morning aha ase. To apni etia bosti khorao na? Oi. Kun bosti ase? Lengha ase. Lengha ase na? To apni bosti pra aha time te latrine, bathroom aro paikhana, pishap lage na nalage? Etu to lage to. Aro kot te jai apni? Ai, upai nathaka pra manu osor ke guruli sorom hor, sob bon kuri na bosti pola olai jiro. Bosti te pola olai na? Oi, latrine bathroom nai. Etu karne. Acha, to Mon town te New Site Junction te latrine bathroom lage na nalage? Etu to main lage, etu to. To apni olop public, moi la family members khan ke ekbar kotha koi dibi na. Ai, minister, MLA aru para khan ke koa khan dole. Latrine bathroom to lage. Public karne. Mane etu junction junction ke pishap kutu nukuri na. Etu sorom hobra kutu logai olai jai. Bosti pra aha khan ole. Ko sob bon kuri ne polai olai. Etu karne latrine bathroom to borai bhal hobo kone etu koi dia. Thank you. To apni din te pishap paikhana lage na nalage? Lage to. Kot te jai apni? Pishap kuro bishi digdar ase Mon town te ro. Pishap kuro jagai nai. Latrine kote jai? Latrine bi nai, hisab kuru jaga bi nai, latrine jabo jaga bi nai. Acha, etia Mon Town la planning committee khan ke aro minister MLA ke apni olop kotha koi dibi na. Oh, takhan ke moi kobole mon thaka ki ase koile toh, Mon Town ekta ase na, iman na thaka la toh takhan bi morom pra parile bonai dile bhal ase thaka na. Cho, mangso khotom hoise? Olop ase. Olop ase na? Hoi. Acha. To apni khan to morning kiman baji para yate mangso katibole ahe? 6 nisina to punchi jai. Acha, kiman baji te apni khan chuti hobo? Mohan to ketia khotom hobo, etu time te khorai jai. Acha, etu time apni ke pisap aru paikina lage na nalage? Kile nalagibo? Apni kote jai? Aman to pisap kuribo gole to tare jai hole bi latrine lagise gole to ghor te khorabole ola. Acha, ghor kiman dur ase? Dur thakibo, olop dur thakibo. Acha, latrine lagise gole to ghor te jabo gole to apni tin pot paikina to lagi gole control koribo paro na naparo? Kot paribo? To apni town committee khan ke, Mon Town committee khan ke apni eko kotha kobole ase na nai? Etu junction te latrine bonabo lage na nalage? Etu urine bonai na ase. Urine to bonaise. Hoi, to thik ase. Bathroom bi bonabo lage. Hoi na nai, etu to chora ase na. Hoi to. Apni eko kotha kobole mon ase na nai? Etu latrine bathroom bonabo karne. Etu to aji bi election ahibo koise. Contest kuribo koa khan to etu public laga na. Etu dukh janibo lage. Kot jabo, sir? Busti jabo to. Acha, to apni pisap latrine lage na nalage Mon te ahar mane? Lage to. To apni kote jai? Ha? Pisap latrine kote jai apni? Mon Town te ahar mane? Ekdam emergency hole to ghor te hi khorai. Ghor te khorai. Hoi. To apni etu Mon Town te latrine bathroom bonabole apni laga olop bhabna kori dibi na, lage na nalage etu? Etu to lage to, junction junction te thakile bhal. Sabi, public to eneka dukh pai. Oi, town committee khan to private ase. Hoile bi takhan to etu latrine bathroom bonai kena chuki te ekta rakhibo lage. Latrine bathroom bonai kena yate chuki te ekta rakhibi. Rakhi kena etu chowkidar ke to payment dibi. Payment moina hisab te dibi. Tai family etu para run kuribole na. Etu bi ekta employed hoi jaise ro. Tai karne bi etu bi service ekta ase to. To etu service kot para etu poisa payment dibo? Hoile to tate etu chowkidar para to pani to every time phota rakhibi. Latrine jaga te, pisap kura jaga te. Rakhi kena paikina kuribole aha manu logote 5 taka hoile bi lobi na, 10 taka hoile bi lobi na. Loi kena yate paikina aram para kuribo dibi, boko soko thik thak dhorabo dibi na, to tai 10 taka di dibo. Etu poisa to thousand, thousand, thousand manu birai ase ro town te ro. To etu khan to specially moi laga nichu experience koa ase de. Town te ekbar olaise koile latrine pisap kuribo jaga napai na bishi dukh pai thake. To etu 10 taka di dia tu ekko nohoi, moi di dibo thaka na. To etu jaga te chowkidar rakhile to ek din te 100, 200 manu para paikina kurise koile to 3000, 2000 to tai ene din te kamai ase to. Etu to town committee khan para loi kena etu chowkidar ke etu payment kuribo lage. Etu eneka kam kurise koile to ama khan jaga to letera bi nohobo, khunda khundi bi nohobo na, sapha hobo. Hoile bi bosti para aha manu sabi, keneka tai rasta te pisap kuri ase. Aro bosti para aha to morning te sabji bikiri kuribole ahe na, sham te jabole ase. Nohole chokra chokri khan bi tai khan laga juta long pant khan na, gamis khan, nohole chappal khan, tai la needs ki ase etu lobole ahe bosti para. Ahar me tai khan to specially maiki khan bishi dukh pai de, latrine bathroom napai na na, kobole bi sorom tai khan na, bisarile napai. Etu karne para tak to bosti manu khan, nohole town te olai kena sham te khorai ahibo de koina ja khan, town te thaka khan hoile bi na bishi dukh pai, latrine aru bathroom nathaki na na. Etu morom para etu to bonai dile bhal ase koi kena moi aji apni khan logote etu video loi kena aha ase de. Apni khan etu moi laga kotha, moi laga video bhal lage koile to moi ke comment section te likhi dibi. Bhal nai koile bi likhi dibi, aru thik ase koile bi likhibi. To aji apni khan logote eman short para moi video moi laga dikhai di ase. Kiman jon hunise, Isor ashirbad. Aro kunba manu moi la channel te notun khan para sai thakise koile to morom para like kuri dibi, aro subscribe bi kuri dibi, aro share bi kuri dibi. Koi kena apni khan sob ke moi la kotha short para janai di ase. Kiman jon etu kotha hunise, Isor he apni khan sob ke ashirbad. Thank you for watching.